buy whole like 100, 100 that mi normally pay for one. That's Close my door, please. Well, yuh shoulda go a place then weh yuh pay fi 100. Alright, that's what mi normally pay $100 for dem. But the cane man is not here. Him tell we the price and we a give the price. Hold the change and go on with your property. I mean, I want this yo. 50. Mi tell about your past. Make yourself good, man. Hold your $200. Have not a nice day. Go on, your head dry like. What yuh seh? Head dry head, pickney. Yuh full of plugs like dog. Yuh kinda chat to mi for big face. See your forehead big and broad and favor face. Oh, yeah, so I saw dem see mi come out of a cuss. Drop your window and go on with your business. Yuh hear? 'Cause yuh look like a big, big trial and crosses, my man. So no, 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 no get mi from the wrong side and draw mi tongue.